Je ne suis qu'une femme banale, battue par les balles. Je ne suis qu'une banale fable, abattue par les mâles. Mon pays, sous le champ des bombes, ressemble à s'en morfondre à un vaste champ de tombes. Car c'est sans aucune pitié que l'acier fait saigner l'humanité, mon père et ma fierté. Des cris, des pleurs, du sang. Dans la rue, quelques enfants, leurs yeux ne brillent plus. Le néant remplace leur sourire. Survivre, fuir ou périr. La Syrie voisine m'accueille peut-être, enfin la paix pour mon deuil. Derrière moi, je laisse le pire s'en étasser de souffrir. Mais l'histoire tourne mal, et me voilà femme banale, battue par les balles. Et leur glaive dans ma chair, et leur glaive dans ma chair, alors que de paix et de liberté, j'ai été prisonnière maintenant de ces chiens qui me font faire la putain. Ces mots dans leur bouche salace crient que je suis une vraie bombe, s'ils parlent d'obus pour mes seins, de mon regard qui les tue tous, un par un. De mon corps, comme un champ de bataille à conquérir, de mon corps, comme une terre sainte à anoblir. Alors, pendant qu'ils déchirent mon ventre de la vie, cet antre, mon âme perdue, prie tous les dieux. Mon cœur battu souffre devant les yeux de 50 étoiles sur un fond bleu. Dans mes rêves, un crash. L'ombre d'une bombe se fracasse sur ma carcasse souillée par ces touristes dégueulasses. Mais mon corps, 20 ans de vie, le double de cicatrices. Reflet cruel du vice de mon Mac et de ses complices. Reflet cruel du bilan de tous ces amants sans amour. De tous ces viols sans détour. Des quarts entiers de touristes sexuels. En quête de chair fraîche et de frêles hirondelles. Car voilà les seuls oiseaux qui rôdent sur nos terres et pillent notre ciel. De gros corbeaux et de frêles hirondelles. Je ne suis qu'une femme banale, battue par les balles. Un simple dommage collatéral. Abattu par les mâles.